Chapter 333, Fur's Boot Camp, A Grudge Deeper Than the Ocean. บทที่333ค่ายฝึกแรกความแค้นที่ลึกกว่ามหาสมุทรสิ่งที่คุณต้องการ Sway, can you carry these two? สเวย์คุณพกสองตัวนี้ Yes. ได้ไหม ใช่ Sway grew until she's about the size of a carriage. สเวย์เติบโตจนมีขนาดเท่ากับรถม้า More than enough to carry the twins. กว่าจะอุ้มลูกแฝดได้ Whoa, โอ้ she's much bigger. เธอใหญ่กว่ามาก Right, get on top now, quickly. เอาล่ะขึ้นข้างบนเร็วเข้า Wait, we're supposed to ride on this. เดี๋ยวก่อนเราควรจะนั่งบนนี้ As expected, they were filled with doubts. ตามที่คาดไว้พวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัย It's fine, just get on. ไม่เป็นไรเพียงแค่ได้รับไหน Sway's a very good ride. แกว่งไปมาได้ดีมาก I assured them. ฉันรับรองพวกเขา Thankfully, the twins hopped onto Sway without further fussing. โชคดีที่ฝาแฝดทั้งสองกระโดดไหวโดยไม่งอแงอีก Whoa, it's soft. โอ้หนุ่มจัง Yeah, like sitting on a jelly. ใช่เหมือนนั่งอยู่บนเยลลี่ Right, let's go, Sway. คว้าไปแกว่งกูกันเถิด Whoa. It's fast. โอ้มันเร็ว Yahoo go slime, go. ยาฮูไปซอไหลไป As I had half expected, those two began to make trouble almost as soon as Sway started moving. อย่างที่ฉันคาดไว้ครึ่งหนึ่งสองคนนั้นเริ่มสร้างปัญหาเกือบจะทันทีที่สเวทีเริ่มเคลื่อนไหว Doing ridiculous stunts such as leaning forward on Sway and waving their hands all over the place like a pair of children sticking their heads out from car windows. ทำการแสดงโลดโผนไร้สาระเช่นโน้มตัวไปข้างหน้าบนสเวลและโบกมือไปทั่วสถานที่เหมือนเด็กสองคนโผล่หัวออกมาจากกระจกรถ If they fall, we should just leave them, said Fair. ถ้าพวกเขาล้มลงเราก็ควรจะปล่อยพวกเขาไปแต่กล่าว That's harsh, but luckily, less than an hour later, we managed to reach the eastern forest where the orc settlement was without losing anyone. เป็นเรื่องที่รุนแรงแต่โชคดีที่ไม่ถึง1 ชั่วโมงต่อมาเราก็สามารถไปถึงป่าตะวันออกซึ่งเป็นที่ตั้งของนิกมอออกได้โดยไม่สูญเสียใครไป Let's walk from here. เดินจากตรงนี้ไป Omo, be careful not to get distracted. ระวังอย่าฟุ้งซ่านอะ You too as well, said Fair with a pointed glare at the twins. คุณก็เช่นกันแฝดพูดพร้อมกับจ้องไปที่ฝาแฝด Yeah, we know. ใช่เรารู้ That's right, we're professionals too, you know. ทุกท่านองค์เราก็เป็นมืออาชีพเหมือนกันคุณก็รู้ Well, I suppose they have a point, being C rankers and all. ฉันคิดว่าพวกเขามีประเด็นในการเป็นแรงสี่โดยรวม Anyway, we went into the forest with Fair on point, heading for the orc settlement. อย่างไรก็ตามเราเข้าไปในป่าพร้อมกับเฟรนพอยท์ที่มุ่งหน้าไปยังนิคมอ้อ There, right there. ตรงนั้น The orc settlement was situated in the middle of a clearing. การตั้งถิ่นฐานของบอกตั้งอยู่กลางสำนักหักบัญชี Hidden behind trees, we studied the place. ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้เราศึกษาสถานที่นั้น In the middle of the clearing was a scattering of rough buildings. Most of them still ใน looked ช่วงกลาง half-built. ของสำนักหักบัญชีมีอาคารครุขระกระจายอยู่ส่วนใหญ่ยังคงดูเครื่องบิน Omo, there are about 150 of them. No sign of an ห orc รือมี king. ประมาณ150ตัวไม่มีสัญญาณของกษัตริย์หรือ Still, that's 150 orcs.
ถึงกระนั้นก็เป็น150ออก A target-rich environment. สภาพแวดล้อมที่อุดมไปด้วยเป้าหมาย Observed Dora-chan as he nodded to himself. สังเกตโดราชานในขณะที่เขาพยักหน้ากับตัวเอง At least that's something. อย่างน้อยนั่นคือบางสิ่ง Sway gets to pew-pew them. สเวย์ไปที่อยู่พวกเขา Sway bounced up and down happily. สเวย์เด้งขึ้นและลงอย่างมีความสุข Hold it, said Fair suddenly. มันบอกว่ายุติธรรมทันใด We won't be going. เราจะไม่ไป Eh. With a flick of his head, Fair declared, แฟร์ประกาศด้วยการสะบัดศีรษะ Our job is to be on the lookout for high-ranking monsters. งานของเราคือการมองหามอนสเตอร์ระดับสูง I know it's just a bunch of weak orcs, but someone's still gotta deal with them, right? ฉันรู้ว่ามันเป็นแค่จุกไม้ก็อ่อนๆแต่ก็ยังมีคนต้องจัดการกับมันใช่ไหม Sway don't get to pew-pew. แกว่งไปแกว่งมาอย่าไปอยู่ Hey, wahahaha. Fair suddenly swung his malevolent gaze towards the twins. ทันใดนั้นก็กวาดสายตามุ่งร้ายไปที่ฝาแฝดทั้งสอง Sway and Dora-chan also turned to look at them. สเวย์และดอกเรอฉันก็หันมามองพวกเขาเช่นกัน I have a bad feeling about this. ฉันมีความรู้สึก You too. ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณด้วย Hi. The two of you will deal with the settlement. Wait, คุณสองคนจะจัด what? การกับข้อยุติเพราะอะไร Fair. ยุติธรรม No, that's a whole settlement of orcs, you know. ไม่นั่นเป็นข้อตกลงทั้งหมดที่คุณรู้ That's right, that's over 100 orcs there. ทุกตาอมที่นั่นมีออกมากกว่า100 However, ตัว Fair was merciless. อย่างไรก็ตามยุติธรรมก็ไร้ความประณี Go. I am possible. ฉันเป็นไปไม่ได้ Die. We will die. ตาย Do เรา not จะตาย worry, I shall cast barrier magic on you. ไม่ต้องกังวลฉันจะเสกเบรีเออร์แมจิกให้ You คุณ will not die facing the orcs, however. อย่างไรก็ตามเขาจะไม่ตายต่อหน้าพวกออก Fair suddenly grinned. ทันใดนั้นความกลัวก็ยิ้มกว้าง His teeth shone like knives. If you insist on staying, I shall eat you for lunch. ฟันของเขาเปล่งประกายเหมือนมีดถ้าคุณยืนยันที่จะอยู่ฉันจะกินอาหารกลางวันคุณ Hi. สวัสดี Well, the grin widened, exposing more knife-like teeth. ดีรอยยิ้มกว้างขึ้นเผยให้เห็นมีดมากขึ้น We'll เหมือนฟัน go. We'll fight the orcs. เราจะไป And me too. เราจะต่อสู้กับออก และฉันด้วย The idiot twins grasped the handles of their swords. อิดีเอิร์ธทวินส์จับด้ามดาบของพวกเขา I could hear their swords clank and tremble, and they were withdrawn from their scabbard. ฉันได้ยินเสียงดาบของพวกเขาส่งเสียงดังและสั่นสะเทือนและพวกเขาก็ถูกถอนออกจากฝัก After a deep calming breath, the twins slipped out of the hiding place and stepped silently towards the little bundle of houses. หลังจากหายใจเข้าลึกๆอย่างสงบฝาแฝดก็หลุดออกจากที่ซ่อนและก้าวอย่างเงียบๆไปยังกลุ่มบ้านเล็ก Their feet made no sound as they padded closer. เท้าของพวกเขาไม่มีเสียงขณะที่พวกเขาตกเบา Once they were close enough. Damn it, เมื่อพวก take เขาอยู่ใกล้ this. พอให้ตายสิเอานี่ไป Oria. หรือใช่ It's a direct attack. เป็นการโจมตีโดยตรง Buhiai. เฮีย Screams of panicking orcs resounded in the air. เสียงกรีดร้องของออกที่ตื่นตระหนกดังก้องอยู่ในอากาศ Ora. The two slashed desperately at the orcs.
ทั้งสองฟาดฟันใส่พวกออกอย่างสิ้นหวัง The twins had indeed earned their places as C-rank adventurers. ฝาแฝดทั้งสองได้รับตำแหน่งนักผจญภัยระดับทะเล Their movements were swift, vicious, and their reactions well-trained. การเคลื่อนไหวของพวกเขารวดเร็วดุร้ายและปฏิกิริยาของพวกเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี However, they were also overwhelmingly outnumbered. อย่างไรก็ตามพวกเขาก็มีจำนวนมากกว่าอย่างท่วมท้นเช่นกัน Orcs armed with fists and clubs roared and bashed recklessly at the twins. ออกซึ่งมีกำปั้นและกระบองเป็นอาวุธคำรามและทุบตีฝาแฝดอย่างไม่ยั้งคิด Eventually striking the two as fatigue began to set in. ในที่สุดก็โจมตีทั้งสองเมื่อความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามา TCH, there are too many of them. Aura. TCH มีมากเกินไปหรือออร่า Luke snatched a club off an orc who was about to attack him, threw it at another advancing orc, kicked the first one in the chest and stabbed a third with his sword. ลุกกระชากกระบองออกจากออกที่กำลังจะโจมตีเขาขว้างไปที่ออกตัวอื่นที่ล้ำหน้าเตะอันแรกเข้าที่หน้าอกและแทงหนึ่งในสามด้วยดาบของเขา Damn it, die. Die. ให้ตายสิให้ตายเถิด Irvine was desperately swinging and slashing at the orcs around him, even while taking hits from blunt fists in the face and chest. Bugii. ว่ายเหวี่ยงและฟันใส่พวกออกที่อยู่รอบตัวเขาอย่างสิ้นหวังแม้ในขณะที่โดนหมัดถือเข้าที่ใบหน้าและหน้าอกบูเกีย The second wave of orcs was swarming towards the desperate duo. องค์กรระลอกที่สองกำลังรุมเข้าหาคู่หูที่สิ้นหวัง Oi, will those two be alright? เด็กชายทั้งสองจะไม่เป็นไร True to his word, Fair was sitting on his ass while I trembled next to him. จริงตามคำพูดของเขาแต่กำลังนั่งอยู่บนของเขาในขณะที่ฉันตัวสั่นอยู่ข้างๆเขา Fair smirked, they won't die here, I did put a barrier around them. แต่ยิ้มย่อพวกเขาจะไม่ตายที่นี่ฉันวางสิ่งกีดขวางรอบตัวพวกเขา That's good but, aren't they taking too many hits for it to be a proper barrier? ก็ดีแต่พวกเขาไม่โดนโจมตีมากเกินไปจนปนเกราะป้องกันงั้นเหรอ The barrier is only good for defending their vitals, I still want them to suffer. อุปสรรคนั้นดีสำหรับการปกป้องชีวิตของพวกเขาเท่านั้นฉันยังต้องการให้พวกเขาประสบ Fair, you're really vicious, aren't you? ยุติธรรมคุณใจร้ายจริงๆใช่ไหม Eh. Luke had taken a bad hit from a random fist. ลุกได้รับการโจมตีที่ไม่ดีจากกำปั้นแบบสุ่ม Seeing his brother in peril, Irvine broke from his own fight and slashed at the orc that had punched Luke. เมื่อเห็นน้องชายของเขาตกอยู่ในอันตรายบ่อยๆจึงพลาดจากการต่อสู้ของเขาเองและฟันออกที่ตะลุก In that moment of distraction, an orc's club came down hard on Irvine's back. Gah! ในช่วงเวลาแห่งความว้าวุ่นใจนั้นสโมสรออกบุกเข้าใส่หลังของอินเนสอย่างหนัก Neither of the brothers died or fainted from these heavy attacks. ไม่มีพี่น้องคนใดเสียชีวิตจากการถูกโจมตีอย่างหนัก Looks like Fair was good with his word. ดูเหมือนว่ายุติธรรมดีกับคำพูดของ Though เขา suffering like this might actually be worse. ผู้ที่ทุกข์ทรมานเช่นนี้อาจเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม Finally, I can't stand seeing the twins suffer anymore. Hey, shouldn't someone go and save them? สุดท้ายก็ทนเห็นแฝดทรมานต่อไปไม่ไหวไม่ควรมีใครไปช่วยพวกเขาหรือ Why? This is their punishment for taking my ทำไม food. นี่คือการลงโทษที่แย่งอาหารของฉันไป Wait, what? เพราะอะไร Humph, weakling insects who dare to take meat from my bowl must suffer. แมลงพวกอ่อนที่บังอาจมาแย่งเนื้อจากบาทของข้าพเจ้าต้องทนทุกข์ทรมาน Fair, aren't you taking this grudge a little too seriously? I stammered. ยุติธรรมคุณไม่ได้จริงจังกับความแค้นนี้เกินไปหน่อยเหรอ ฉันพูดติดอ่าง How many days has it been already? ผ่านมากี่วันแล้ว Too seriously.
The crime of taking my จริ food งจัง should have เกิน been ไป death. อาชญากรรมของการกินอาหารของฉันควรจะตาย They should thank me for my leniency. พวกเขาควรจะขอบคุณฉันสำหรับการผ่อนปรนของฉัน Leniency. Thank you. Isn't your grudge over a bowl of food deeper than the ocean? ความขุ่นเคืองใจต่อชามอาหารที่ลึกกว่ามหาสมุทรไม่ใช่หรือ I gestured frantically at the exhausted twins. I don't ฉันชี้ไปที่ฝาแฝดที่หมดแรงอย่างลนลาน ฉันไม่ care about that, do something to save them. อย่าสนใจเรื่องนั้นทำบางสิ่งเพื่อช่วยพวกเขา Moo, save them from what? They won't die. เคลื่อนไหวช่วยพวก If เขา you're จาก so อะไร worried, go and save them พวกเขา yourself. จะไม่ตาย ถ้าคุณกังวลมากไปช่วยพวกเขาด้วยตัวคุณเอง The experience should do you good. What? ประสบการณ์ควรทำให้ Why คุณดี me? อะไรทำไมต้องเป็น You ฉัน have absolute defense, so the hits won't even reach you. Go. คุณมีการป้องกันที่แน่นอน ดังนั้นการโจมตีจะไม่ถึงคุณด้วยซ้ No, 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 my issue is not physical, it's psychological. ำไม่ปัญหาของฉันไม่ใช่เรื่องทางกายภาพมันเป็นจิตวิทยา Just go. น่ารำคาญ Plop. เพียงแค่ไป Ugh, I had been pushed out of the hiding place by Fair and ฉันถูกผลักออกจากที่ซ่อนโดยแดนและ Buhii. That cry was Cry followed by a ของฉัน stampede of feet. เสียงร้องนั้นตามมาด้วยเสียงแตกตื่นของเท้า Damn you, Fair. I'll remember this. ประนามคุณยุติธรรม ฉันจะจำสิ่งนี้ I snatched my mithril spear from the item box and steadied my breath. ฉันคว้าหอกมิตริวของฉันจากกล่องไอเทมและกลั้นหายใจ Right, I can do this. ใช่เลยฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ I've dealt with plenty of orcs before, both inside and outside the dungeon. ฉันเคยจัดการกับงานมากมายมาก่อนทั้งในและนอกดันเจียน Buhii. Say. บุติ The tip of my spear stabbed through the chest of the first orc that came charging at me. Dawn. ปลายหอกของฉันแทงผ่านหน้าอกของซ่อมแรกที่พุ่งเข้ามาหา An ฉัน orc ran into absolute defense as though he had run into an invisible wall. ออกวิ่งเข้าหาการป้องกันอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขาวิ่งชนกำแพงที่มองไม่เห็น I wrenched my spear out and stabbed that one in the chest too. Phew. ข้าพเจ้าชักออกแล้วแทงเข้าที่อกของคนนั้นด้วยน้อย That was harrowing. I wanted a moment to gather my wits, but the next group of orcs came thudding towards me. Pugii. ฉันต้องการเวลาสักครู่เพื่อรวบรวมสติแต่ออกกลุ่มถัดไปก็เข้ามารุมฉัน ปักกี้ TSCH, there's too many of them. TSH มีมากเกินไป Take this, stone bullets, stone bullets. รับกระสุนหินนี้กระสุนหิน Hyun, stones exploded from my hand like buckshots. Booyah. จอนสโตนระเบิดจากมือฉันเหมือนกระสุนปืน As I continued to level up, the power behind the pebbles I shot increased and they penetrated the orcs like real bullets. ขณะที่ฉันเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆพลังเบื้องหลังก้อนกรวดที่ฉันยิงก็เพิ่มขึ้นและพวกมันก็เจาะทะลุออกเหมือนกระสุนจริง Some ran away, others were trampled by their comrades. บางคนวิ่งหนีบางคนถูกเหยียบย่ำโดยสหายของพวกเขา I rushed forward with my spear. Toria. ฉันพุ่งไปข้างหน้าด้วยหอกของฉัน Toria. And thrust the sharp end of the spear into the chest of the downtrodden orcs. และกดปลายแหลมของหอกเข้าที่อกของออกที่ถูกกดขี่ Hey, all's fair in love and war. เฮ้ทุกอย่างยุติธรรมในความรักและสงคราม Phew, hey, I don't have time to deal with you guys. น้อยเฮ้ฉันไม่มีเวลามาจัดการกับพวกคุณ I need to back up the twins. ฉันต้องสำรองฝาแฝด I hurried over to where the twins were struggling against a large number of orcs. ฉันรีบไปที่ฝาแฝดทั้งสองกำลังต่อสู้กับออกจำนวนมาก Hang in there. You've killed off a lot, just a bit more. คุณครับไฟมากแล้วอีกเพียงเล็กน้อย
Thanks to the twins' desperate struggle just now, about half of the orcs had been taken down. ขอบคุณการต่อสู้ที่สิ้นหวังของฝาแฝดในตอนนี้กระดานถูกปิดไปแล้วครึ่งหนึ่ง Mukuda-san, มุกุสัง focus on your fight. มุ่งเน้นไปที่ Yes. การต่อสู้ของคุณใช่ The twins suddenly became more energetic. ฝาแฝดก็มีพลังมากขึ้น Curse you. I'm not dying here. สาปแช่งคุณฉันไม่ได้ตายที่นี่ Oh you. I'm gonna kill you lot and โอ้ go คุณ home. ฉันจะฆ่าคุณให้มากแล้วกลับบ้าน Both were only covered in bruises and scratches. ทั้งคู่มีเพียงรอยก่อช้ำและรอยขีดข่วนเท่านั้น Despite having taken several fatal hits. แม้จะมีการโจมตีร้ายแรงหลายครั้ง In fact, I don't think they even realized they should have been dead several times by now. อันที่จริงฉันไม่คิดว่าพวกเขาตระหนักด้วยซ้ำว่าพวกเขาควรจะตายไปหลายรอบแล้วในตอนนี้ Looks like Fur's petty barrier really works. ดูเหมือนว่าอุปสรรคเล็กๆน้อยๆของคนจะใช้งานได้จริง Say. B-boy. บีบอย Ha. ฮ่าฮ่า It's finally, ha. All over. ในที่สุดก็หาหมดแล้ว Our final fight was actually against an orc general. การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเราคือการต่อสู้กับ It took all three of us General. working desperately together for goodness knows how long before the final boss was defeated. เราสามคนต้องทำงานร่วมกันอย่างสิ้นหวังเพราะความดีรู้ว่า The twins had already ก่อนที่เจ้า collapsed นาย to the คนสุด ground. ท้ายจะพ่ายแพ้ฝาแฝดสุดตัวลงกับพื้นแล้ว Although there were no fatal wounds, both were covered in injuries and gasping for breath. แม้ว่าจะไม่มีบาดแผลร้ายแรงแต่ทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บและหายใจหอบ I barely have enough energy left to keep upright. ฉันแทบไม่มีแรงเหลือพอที่จะตั้งตัวตรงได้ Is it finally over? จบแล้วเหรอ The bored voice of Fair came from behind us as my familiars came over. เสียงคณะกรรมการของแต่ดังมาจากด้านหลังขณะที่เพื่อนคุ้นเคยของฉันเดินเข้ามา Dora-chan actually yawned. ดอร่าจังหาวจริง What do you mean finally over? You could have ๆ helped. คุณหมายถึงอะไรในที่สุด คุณสามารถช่วยได้ Yeah, well, me and Sway would have stepped in since you guys were taking so long but Fair won't let us. ใช่ฉันกับสเวย์คงจะก้าวเข้ามาเพราะพวกคุณใช้เวลานานมากแต่ไม่ยอมให้เรา Sway would have helped, said Sway as she bounced anxiously next to me. สเวย์น่าจะช่วยได้สเวย์พูดขณะที่เธอเด้งตัวมาข้างๆฉันอย่างใจจดใจจ่อ Humph, of course. This is their punishment for daring to lay hands on my food. Gununu, นี่ this คือการล fair. งโทษที่บังอาจวางมือจากอาหารของฉันคีอานูงานนี้ We could have finished this ages ago if you had let Dora-chan and Sway help. เราคงสร้างเสร็จเมื่อนานมาแล้วถ้าคุณให้ดอร่าฉันและสอเวย์ช่วย Whatever, what's done is done. I tiredly withdraw a magic bag, extra large, and handed it to Fair. ฉันดึงถุงพิเศษขนาดใหญ่เป็นพิเศษออกมาอย่างเหน็ดเหนื่อยและส่งให้แฟร์ Anyway, I can barely move, so you'll have to collect the orcs. อย่างไรก็ตามฉันขยับแทบไม่ได้ดังนั้นคุณจะต้องรวบรวม Humph, ออก since it can't be helped. Dora, Sway, you two start collecting the orcs too. Yeah, I ดอร่า guess. แก้ววงไปแกว่งมาคุณสองคนเริ่มสะสมออกด้วย ใช่ฉันเดา Sway will help collect all the Mr. Piggies. สเวย์จะช่วยรวบรวมมิสเตอร์พิกกี้ทั้งหมด After my familiars went off to collect the orcs, I hobbled over to the twins using my spear as a crutch. หลังจากที่เพื่อนคุ้นเคยของฉันออกไปเกรบอกฉันเดินโซ่เสไปหาฝาแฝดโดยใช้หอกเป็นไม้ค้ำ Hey, you two alright? เฮ้คุณสองคนพูดถูก
I'm alive, somehow. ฉันยังมีชีวิตอยู่ Yeah, me too. ใช่ฉันด้วย Drink this. รักษาสิ่งนี้ I handed them one of Sway's special high-grade potions. ฉันส่งยาพิเศษเกรดสูง AA พิเศษของ potion สเวตีให้พวกเขา1 ขวดยา Thank you. The two wearily TH drank ขอบ their คุณครับ potion. ทั้งสองดื่มยาอย่างเหนื่อยโล่ Soon after that, their injuries closed up and they got to their feet. หลังจากนั้นไม่นานอาการบาดเจ็บของพวกเขาก็สงบลงและลุกขึ้นยืนได้ Phew, we made it somehow. Yeah, we ที่เรา managed ส to ร้างมัน stay ขึ้นมาด้วย alive. วิธีใดวิธีหนึ่ง ใช่เรารอดมาได้ Thank you for helping us, Makuta-san. ขอบคุณที่ช่วยเรายุคเธอ The San. idiot twins appeared unusually subdued. อิดีเอิร์ธทวินส์ดูสงบลงอย่างผิดปกติ Well, they did just go through quite a harrowing situation after all. พวกเขาเพิ่งผ่านสถานการณ์ที่ค่อนข้างบาดใจมา Even though Fair had cast barrier on them, it was a petty one that still allowed hits to get in, making them fear for their life. แม้ว่าแต่จะใช้สิ่งกีดขวางใส่พวกเขาแต่ก็เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ยังคง How ปล่อย could ให้ Fair การโจ Sama มตี be เข้า so มา terrible? ทำให้พวกเขาหวาดกลัวไปตลอดชีวิตกลัวเสมอจะน่ากลัวได้อย่างไร Yeah, sending just the two of us against 150 orcs. ใช่ส่งแค่เรา2 คนไปสู้กับออก150 Ahem, Tua. about that. It's,เขาเกี่ยว your กับเรื่องนั้น punishment. มันเป็นการลงโทษของเธอ Punishment. การลงโทษ Yes, remember that time you took his steak bowl? ใช่ใจเวลาที่คุณเอาชามสเต็กของเขาได้ไหม But that was ages ago. ใช่แต่นั่นก็นานมาแล้ว We apologized. Makuta-san even Bro, made don't another call for up. him. มาคุสั่งทำอีกชิ้นให้เขา That's all true, however, Fair is not one to forgive easily. นั่นคือทั้งหมดจริงอย่างไรข้อตามยุติธรรมไม่ใช่คนที่จะให้อภัยง่าย According to him, the crime of taking my food should have been death, so please properly reflect. ๆตามที่เขาพูดอาชญากรรมในการรับอาหารของฉันควรเป็นความตายดังนั้นโปรดตรัสตรองให้ดี I can't control Fair if he goes on a rampage, so it's up to the twins to learn their lessons and not make the same mistakes again. ฉันไม่สามารถควบคุมความยุติธรรมได้หากเขาออกอาละวาดดังนั้นขึ้นอยู่กับฝาแฝดทั้งสองแล้วที่จะเรียนรู้บทเรียน it's ของพว because ก of เขา one steak และไม่ bowl. ทำผิดซ้ำอีกเพราะซอสเต็ก1 ชาม We nearly died because of food. เราเกือบตายเพราะอาหาร Yes, I'm glad you understand this. ใช่ฉันดีใจที่คุณเข้าใจเรื่องนี้ Never touch Fair's food again, ever. อย่าสัมผัสอาหารที่ทำจากขนสัตว์อีกเลยเคย The twins nodded so hard I was afraid their heads would fall off their necks. ฝาแฝดทั้งสองพงศีรษะอย่างหนักจนฉันกลัวว่าหัวของพวกเขาจะหลุดออกจากคอ No matter how stupid they are, I'm pretty sure they would never touch Fair's food, ever again. I'm glad. ไม่ว่าพวกเขาจะโง่แค่ไหนฉันค่อนข้างมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่แตะต้องอาหารที่ทำจากขนสัตว์อีกเลยฉันดีใจ I got caught up in their punishment and ended up fighting desperately too. I'm tired, ฉันจม damn อยู่ it. กับการลงโทษของพวกเขาและลงเอยด้วยการต่อสู้อย่างสิ้นหวังเช่นกันฉันเหนื่อยให้ตายเถิด Chapter 334, A Little Revenge. บทที่334การแก้แค้นเล็กน้อย At the end of the day, my familiars collected. For ใน X ตอน orc ท้ายของวัน generals, คนคุ้นเคยของฉันรวบรวมสำหรับเอกหรือนายพล 12 X orc leaders, ผู้นำองค์กร1 2เอก 136 X orcs. ออก136เอก The twins and I had done our best to defeat the orcs. ฝาแฝดและฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะพวกออก
However, when Fair saw the many cuts, bruises and various injuries on the dead orcs, his comment was, would the meat be ruined? อย่างไรก็ตามเมื่อแต่เห็นบาดแผลรอยฟกช้ำและอาการบาดเจ็บต่างๆบนตัวออกที่ตายแล้วเขาก็คิดว่าเนื้อจะถูกทำลายหรือไม่ What the heck? ฮ่า Do you really think I'd worry about the condition of the meat while fighting for my life? คุณคิดว่าฉันจะกังวลเกี่ยวกับสภาพของเนื้อในขณะที่ต่อสู้เพื่อชีวิตของฉันจริงๆหรือ Also, the three of us were covered inอีกอย่างพวกเรา3 คนก็แปดเปื้อน orc blood from the extended fighting. เลือดออกจากการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ I can't imagine the chaos at the gate when the twins and I arrive all bloodied up. ฉันไม่สามารถจินตนาการถึงความวุ่นวายที่ประตูได้เมื่อฝาแฝดและฉันมาถึงพร้อมเลือด We'd probably be stopped at the gates or at least be questioned by the guards. เราอาจถูกหยุดที่ประตูหรืออย่างน้อยก็ถูกยามซักถาม And I would rather not attract attention like that. และฉันไม่อยากดึงดูดความสนใจแบบนั้น What I would really like to do is to take a proper bath. สิ่งที่ฉันต้องการจะทำคือการอาบน้ำที่เหมาะสม Which I could since I have clothes, a bathtub and everything I needed in my item box. However, ซึ่งฉันทำได้เพราะฉันมีเสื้อผ้าอ่างอาบน้ำและทุกสิ่งที่จำเป็นในกล่องไอทมของฉัน อย่างไรก็ตาม I don't have spare clothes for the twins. ฉันไม่มีเสื้อผ้าสำรองสำหรับฝาแฝด It's not like I don't want to lend them my clothes, but these guys are taller and more muscular than me, so my clothes definitely won't fit them. ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการให้เสื้อผ้าของฉันยืมแต่ผู้ชายพวกนี้สูงและมีกล้ามมากกว่าฉันดังนั้นเสื้อผ้าของฉันคงไม่พอดีกับพวกเขาแน่ Oh, that's right. ๆโอ้ถูกต้อง Sway, can you split into several slimes and clean the blood off our bodies? สเวคุณสามารถแบ่งออกเป็นซอไหลหลายๆตัวและทำความสะอาดเลือดออกจากร่างกายของเราได้หรือไม่ Sway Chai. started to tremble. สเวเริ่มสั่น Then, she grew larger and larger and suddenly split into 10 smaller Swee. จากนั้นเธอก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและแยกออกเป็น10 กว่าเล็ก 9 of the Swee split into groups of 3 and then jumped onto us, 9 ของหวานแบ่งออกเป็น3 กลุ่มแล้วกระโดดมาหาเรา causing the twins to shriek in surprise. ทำให้แฝดร้องอย่างตกใจ It's all right, I said. It's part of Sway's ไม่เป็นไร ability. ฉันพูดเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถสเวตี The twins calmed down a little at this. ฝาแฝดลงมาเล็กน้อยที่นี่ For a short while, anyone passing by the subjugated orc settlement would have seen 3 people with slime squirming all over our bodies, sucking away at the blood and dirt from our skin and clothes. ในช่วงเวลาสั้นๆใครก็ตามที่ผ่านด่านหรือการตั้งถิ่นฐานจะเห็นคน3 คนที่มีน้ำเมือกพุ่งไปทั่วร่างกายของเราดูดเอาเลือดและสิ่งสกปรกออกจากผิวหนังและเสื้อผ้าของเรา Anyway, thanks to Sway, we were now at least not as disgusting looking as before. อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณสเวตอย่างน้อยตอนนี้เราก็ไม่ได้ดูหน้าขยะแข็งเหมือนเมื่อก่อน Let's go home, กลับบ้าน said tiredly. พูดอย่างเหนื่อยหน่าย It had been a long day and I really don't feel like going for a hunt with Fair and company. มันเป็นวันที่ยาวนานและฉันไม่รู้สึกอยากไปล่าสัตว์กับงานและเพื่อนเลย The agreement at the end was to go hunting tomorrow. ข้อตกลงในตอนท้ายคือการไปล่าสัตว์ในวันพรุ่งนี้ We traveled back to the city the same way we came, me on Fair and the oddly quiet twins on Sway. เราเดินทางกลับไปยังเมืองด้วยวิธีเดียวกับที่เรามาบนแฝดและฝาแฝดที่เงียบสงบอย่างแปลกประหลาดบน I guess they were Sway. exhausted too. ฉันเดาว่าพวกเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน
Well, since they're tired, I dropped the twins off at the mansion before checking in at the Adventurers Guild. เนื่องจากพวกเขาเหนื่อยฉันเลยส่งแฝดสองคนนั้นไปที่คฤหาสน์ก่อนจะไปเช็คอินที่กีฬานักผจญภัย As usual, the Adventurers Guild staff quickly went off to fetch the guild master the moment she spotted our party. ตามปกติพนักงานกีฬานักผจญภัยรีบออกไปหาหัวหน้ากีฬานั่นทันทีที่เธอเห็นปาร์ตี้ของเรา You're back, that was quick. Yeah, คุณกลับมาแล้ว somehow. มันรวดเร็วมาก ใช่อย่างใด And, you looked exhausted. Don't ask. และคุณดูหมดแรง อย่าถาม I had been badly traumatized by the orc settlement boot camp and really don't want to talk about it. ฉันได้รับความกระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนักจากค่ายฝึกปฏิบัติการตั้งถิ่นฐานออกและไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้จริง Well, did you manage to complete ๆ คุณทำสำเร็จหรือไม่ the mission? ภารกิจ Yeah, that's done at least. I have a good number of ใช่อ orcs ย่างน้ with อย me ก็เสร็จแล้ now. ว Would you like to take it? ตอนนี้ฉันมีผลงานที่ดีกับฉันมากมายคุณต้องการที่จะรับมัน Sure, let's go to the warehouse and you can show me what you got. แน่นอนไปที่คลังสินค้ากันเถอะแล้วคุณจะแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณได้อะไรมาบ้าง Oh, Johann. We got some goods. โยฮัน เรามีสินค้าบางอย่าง Ooh, it's you, brother. What do we have? บูคุณพี่ชาย เรามีอะไร Just orcs, but lots of them, แค่ส้มแต่มีจำนวนมาก I said. ฉันพูดว่า The orc settlement has been successfully subjugated, said the guildmaster cheerfully. การตั้งถิ่นฐานในหยอกถูกปราบปรามสำเร็จหัวหน้ากีฬากล่าวอย่างร่าเริง Ah, the Eastern Forest Mission. Right, show me ภาร what you กิจป่า got. ตะวันออกความแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณได้อะไร I obliged and took out the orcs from my item box. ฉันจำยอมและนำออกจากกล่องไอทมของฉัน They looked a bit more damaged than usual. พวกเขาดูเสียหายมากกว่าปกติเล็กน้อย Old man Johann, surely there's no need to comment on that. ชายชราอายุอ่อนแน่นอนไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ After that, it was all the usual thing. หลังจากนั้นก็เป็นปกติทุกอย่าง Well, there was a slight difference. มีความแตกต่างเล็กน้อย We only keep the meat from the orc general and orc leader. เราเก็บเนื้อจากนายพลออกและหัวหน้าออกเท่านั้น I sold the rest of the regular orcs from this mission as well as the ones from the Nyhof subjugation mission to the guild wholesale. ฉันขายออกปกติที่เหลือจากภารกิจนี้รวมถึงออกจากภารกิจปราบปราณีหอฟอให้กับบรอกิละขายส่ง The guild master was more than happy to buy the regular orcs from me since there was always a steady demand for orc meat. กิลแมสเตอร์มีความสุขมากกว่าที่จะซื้อออกปกติจากฉันเนื่องจากมีความต้องการเนื้อออกอยู่เสมอ I'll have everything ready for you the day after tomorrow, ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้ said พร้อม Willem สำหรับ San. คุณในวันมะรืนนี้ วิลเลียมแซนกล่าว Right, I'll stop by here then. ฉันจะอยู่ที่นี่แล้ว Since I was still tired, we left the Adventurers Guild and quickly made our way home. เนื่องจากฉันยังเหนื่อยอยู่เราจึงออกจากกีฬานักผจญภัยและรีบกลับบ้าน Once we crossed the gates of my house. เมื่อเราข้ามประตูบ้านของฉัน Oi, I'm hungry. Me too. ที่รักฉันหิวแล้ว Sway is hungry ฉัน too. ด้วยซอเบย์ก็หิวเหมือนกัน It had taken me and the twins a long time to subjugate all those orcs. ฉันและฝาแฝดใช้เวลานานมากในการปราบออกพวกนั้น Which meant we missed lunch.
ซึ่งหมายความว่าเราพลาดอาหารกลางวัน I was pretty hungry too, but I was more tired than hungry. ฉันก็หิวเหมือนกันแต่เหนื่อยมากกว่าหิว It was just too tiring to cook something from scratch. มันเหนื่อยเกินไปที่จะทำอาหารตั้งแต่เริ่มต้น I should just serve up some prepared food. ฉันควรจะเสิร์ฟอาหารที่เตรียมไว้ Yeah, let's just eat some rice bowl thing of some sort. ใช่ขอแค่กินข้าวในชามบางอย่าง Let's see. มาดูกัน I have rock bird yakitori, cooked rice, and tons of pre-sliced cabbage. ฉันมียากิโทรินกรอกขอข้าวสวยและกะหล่ำปลีหั่นฝอยจำนวนมาก Assembling the yakitori bowl barely take up much thought. การประกอบยากิโทริโบแทบไม่ต้องใช้ความคิดมากนัก Though I made sure to put plenty of toppings for my familiars and loaded up on the sauce. แม้ว่าฉันจะแน่ใจว่าได้ใส่ท็อปปิ้งมากมายสำหรับคนคุ้นเคยของฉันและเติมซอส Right, here you go. ได้เลยไปเลย Woohoo. Looks good. ดู Yummy. ดูดี My Right. smaller familiars happily attacked their yakitori bowls in high spirits. As for เพื่อน fare, ตัวน้อยของฉันโจมตีชามยากิโทริย่างมีความสุขด้วยความคึกขนองสำหรับความยุติธรรม oi. Yes, what is it? น้ำมัน What's all this extra Hey, man, grass on alright. my bowl? หญ้าพิเศษบนชามของฉันคืออะไร Isn't that the normal amount? No, นั่น there ไม่ is ใช่ a จำ lot นวน more เงิน of ปกติ it. เหรอไม่มีอะไรอีกมาก If you don't like it, don't eat it. ถ้าไม่ชอบก็อย่ากิน Gunyunununu. Fuhahaha. แล้วคุณไม่ That's right, My. Fur's bowl has twice the Good amount old of shredded Fur. cabbage compared to Dorichan and Sway's portion. ใช่แล้วชามแรกมีปริมาณกะหล่ำปลีฝอยเป็น2 เท่าเมื่อเทียบกับโดราจังและส่วนที่แกว่งไปแกว่งมา That's what you get for forcing me to fight under the excuse of the training. This is revenge. นั่นคือสิ่งที่คุณได้รับ Revenge. จากการบังคับให้ฉันต่อสู้ภายใต้ข้ออ้างของการฝึกฝน นี่คือการ Anyway. แก้แค้น ถึงอย่างไร I ignored the gunyunununu from fare and ate my much smaller portion of yakitori bowl with plenty of cabbage. ฉันเพิกเฉยต่อปืนที่คุณรู้จักจากงานและกินชามยากิโทริส่วนที่เล็กกว่าของฉันพร้อมกะหล่ำปลีมากมาย Look, fare. Ratio-wise, the Do you amount think of ham? cabbage on our bowls are the same. อัตราส่วนที่ชาญฉลาดปริมาณกะหล่ำปลีในชามของเราเท่ากัน So, eat your vegetables. After a Ganun bit more ginagawa ko. gunyunununu, fare eventually began to eat his yakitori bowl. หลังจากนั้นอีกเล็กน้อยมนูนูแต่ก็เริ่มกินชามยากิโทริของเขาในที่สุด There's plenty more where that came from. มีอีกมากมายที่มาจาก Just wait. All your seconds Rosa will have Cruz. twice the amount of cabbage too. ทุกวินาทีของคุณจะมีกะหล่ำปลีเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าด้วย It's for your own good. So, eat up เพื่อ and ประ be โยชน์ของคุณ healthy. เอง กินอิ่มแล้วสุขภาพดี Kukuku. นกกาเวลา Chapter 335, Status Check with the Gods once again. บทที่335ตรวจสอบสถานะกับเหล่าทวยเทพอีกครั้ง After dinner, I had a bath and was about to go to sleep when. หลังอาหารเย็นฉันอาบน้ำเสร็จกำลังจะนอนเมื่อไหร่ Finally. My house arrest is over. ในที่สุด การกักบริเวณในบ้านของฉันสิ้นสุดลงแล้ว I can finally taste delicious desserts from another world again. Wagaha. Waawa. ในที่สุดฉันก็สามารถลิ้มรสของหวานแสนอร่อยจากต่างโลกได้อีกครั้งวาก้า Toners and creams. ว้าว Toners and โท creams. เนอร์และครีม Give me my toners and Toner creams cream. now. I beg of you. เอาโทเนอร์และครีมมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันขอร้องคุณ Please, be beer, a beer. ขอเป็นเบียร์ Cakes, ice cream. Cake WH ice whiskey, cream. ugh,
gimme whiskey. W วิสกี้ของวิสกี้ Any liquor will do, no, I change my mind, whiskey. Gimme whiskey. สุราใดๆที่จะทำให้ฉันเปลี่ยนใจเหล้าวิสกี้จิมมี่วิสกี้ A scrambling of voices echoed around my head. มีเสียงก้องกังวานไปทั่วหัวของฉัน It was very chaotic. มันวุ่นวายมาก Calm down, everyone. I'm listening, soใจละทุกคน please calm down. ฉันกำลังฟังอยู่โปรดใจเย็น As soon as I said that, a storm of apologies erupted. ๆทันทีที่ฉันพูดอย่างนั้นพายุแห่งการขอโทษก็ประทุขึ้น Yuwawa. I'm sorry. คุณว่า I'll never trouble you ever again. ฉันเสียใจ ฉันจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป Please don't take away my sole pleasure in Liifi. โปรดอย่าพรากความสุขในชีวิตของฉันไป Apologies. Apologies. ขอโทษ I shall never breathe another selfish Koto. word in my life, so please, please, my beauty products. ฉันจะไม่หายใจด้วยคำพูดที่เห็นแก่ตัวอีกในชีวิตของฉัน ดังนั้นได้โปรด ได้โปรด ได้โปรด ผลิตภัณฑ์ความงามของฉัน Sorry. Sorry for troubling you that week. ขอโทษ I regret it. ขอโทษที่ทำให้คุณลำบากใจในสัปดาห์นั้น ฉัน I เสียใจ regret it so much. So, please, ฉันเสียใจ give me มา a ก beer. งั้นขอเบียร์ฉันหน่อย I too have been overly demanding. ฉันเองก็เรียกร้องมากเกินไปเช่นกัน I deeply regretted my actions. ฉันเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการกระทำของฉัน Therefore, please let me have the cakes and ice creams once again. ดังนั้นโปรดให้ฉันได้เค้กและไอศกรีมอีกครั้ง Sorry for pressuring you when you're suffering. ขอโทษที่กดดันเวลาที่เธอทุกข์ใจ Sorry for demanding more things. ขอโทษที่เรียกร้องอะไรมากกว่านี้ Sorry for not being considerate, but liquor from your world is too delicious. ขอโทษที่ไม่เกรงใจแต่เหล้าจากโลกของคุณอร่อยเกินไป Yes. Especially the whiskey and sorry for being crazy over it and forcing you to stay awake when you're tired. โดยเฉพาะวิสกี้และขอโทษที่คลั่งไคล้และบังคับให้คุณตื่นเมื่อคุณเหนื่อย Yes. Sorry for not being ใช่ considerate. ขอโทษที่ไม่เกรงใจ We're sorry for being demanding, but give us whiskey, please. ขออภัยที่เรียกร้องแต่ขอวิสกี้ให้เราด้วย Well, looks like the house arrest had quite a big impact on these gods and goddesses. ดูเหมือนว่าการถูกกักบริเวณในบ้านจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อเทพและเทพธิดาเหล่านี้ Look at them crying out their desperation. It was kind ดู of พวกเขาร้อง off-putting. ให้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง มันเป็นการเลิกรา Ninro Sama sounded like she was literally in tears. ลินโรแซมเมิร์ดฟังดูเหมือนเธอกำลังร้องไห้ It took me some time to calm all these gods and goddesses down and listen to stories of how they had suffered during their house arrest. ฉันต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำให้เทพเจ้าและเทพธิดาเหล่านี้สงบลงและฟังเรื่องราวที่พวกเขาได้รับความเดือดร้อนระหว่างถูกกักบริเวณในบ้าน Demiurgo Sama told us that if we demand too much from you, เดมิเออร์โจซอมเมอร์บอกเราว่าถ้าเราเรียกร้องมากเกินไปจากคุณเราจะ we won't get to receive your offerings of desserts anymore. เราจะไม่รับขนมที่คุณถวายอีกต่อไป Mukuda-san has a great and generous heart and had always been willing to listen to our selfish demands and even advises us on what type of soaps and creams to buy. แต่ฮัสซันมีจิตใจที่ดีและอบอ้อมอารีและยินดีรับฟังข้อเรียกร้องที่เห็นแก่ตัวของเราเสมอและยังให้คำแนะนำเราด้วยว่าควรซื้อสบู่และครีมประเภทใด I can't think what would happen if I can't get other world stuff anymore.
My beer. ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่สามารถหาของนอกโลกได้อีกแล้วเบียร์ I ของ shall ฉัน be very sad if I cannot have cakes or ice cream anymore. I want to have more. ฉันคงเสียใจมากถ้าฉันไม่สามารถกินเค้กหรือไอศกรีมได้อีกต่อไป Oh, ฉันต้อง that การ 1 ที่จะมี month มาก house ขึ้น arrest was a taste of eternity I never wished for. โอ้การถูกกักบริเวณในบ้านเป็นเวลา1 เดือนเป็นรสชาติของนิรันดรที่ฉันไม่เคยปรารถนา It's like being cut off from the water of life called whiskey. มันเหมือนถูกตัดขาดจากน้ำแห่งชีวิตที่เรียกว่าวิสกี้ Ahem, I cleared my throat. Everyone, it's Miko good that you Chanongo. have reflected on yourself as Demiurgo-sama intended. ทุกคนเป็นเรื่องดีที่คุณได้สะท้อนตัวเองในแบบที่เดมิเอิร์สโอซอมเลอร์ตั้งใจไว้ I shall say this first, so long as the demand is not too excessive, I have no problem entertaining it. ฉันจะพูดเรื่องนี้ก่อนตราบใดที่ความต้องการไม่มากเกินไปฉันก็ไม่มีปัญหาที่จะสนุกกับมัน A loud cheer rang in my ears. เสียงฝนโปรยปลายดังก้องในหูของฉัน Ninro-sama's high-pitched voice rose above the rest. และเสียงแหลมสูงของโรซานนาก็ดังขึ้นเหนือคนอื่น However, I must admit that having to make offerings each week is quite burdensome for me. ๆอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าการถวายสังฆทานในแต่ละสัปดาห์ค่อนข้างหนักใจสำหรับข้าพเจ้า If possible, I'd like to propose making offerings once a month. ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะเสนอการเส้นไหว้เดือนละครั้ง Of course, that's fine with us. แน่นอนว่าไม่เป็นไร That's สำหรับเรา fine, right? Everyone. ไม่เป็นไรใช่ไหม Kishore-sama's voice hardened at the ทุกคน end. ครูเสียงของแซมมี่แข็งขึ้นในตอนท้าย I'm not sure what the other gods or goddesses thought, but no one protested against this. ฉันไม่แน่ใจว่าเทพหรือเทพธิดาองค์อื่นๆคิดอย่างไรแต่ไม่มีใครคัดค้านเรื่องนี้ Not verbally at least. อย่างน้อยก็ไม่ใช่คำพูด Hearing no objections, I said, naturally, since it's once a month, each god and goddess shall have a budget of 4 gold coins. Is that all right? ฉันไม่ได้ยินการคัดค้านฉันพูดโดยปกติแล้วเนื่องจากเป็นเดือนละครั้งพระเจ้าและเทพธิดาแต่ละองค์จะมีงบประมาณ4 เหรียญทอง เป็นไรไหม Yes, it's the same as 1 gold per week anyway. ใช่มันเหมือนกับ1 ทองคำต่อสัปดาห์อยู่ดี It's just having all 4 weeks worth of budget in one go. เพียงแค่มีงบประมาณคุ้มค่าทั้ง4 สัปดาห์ในคราวเดียว One other thing, I added. You get to choose the อีกสิ่งหนึ่ง theme or ที่ฉันเพิ่ม category of your offerings, but I pick out the items in my free time. คุณสามารถเลือกทีมหรือหมวดหมู่ของข้อเสนอของคุณแต่ฉันเลือกรายการในเวลาว่าง Eh. และ In other words, if Ninro-sama wants cakes and snacks, I shall choose the cakes and snacks without having to go through the list of items on Net Super with her before checking the item into the shopping cart. กล่าวอีกในหนึ่งทางวิรันสามารถต้องการเค้กและของว่างฉันจะเลือกเค้กและของว่างโดยไม่ต้องผ่านรายการสินค้าในซุปเปอร์นั้นกับเธอก่อนที่จะตรวจสอบสินค้าลงในตะกร้าสินค้า It would take too long to make many private consultations with all 6 gods and goddesses, especially the liquor-loving pair and Ninro-sama. จะใช้เวลานานเกินไปในการปรึกษาหารือเป็นการส่วนตัวกับเทพและเทพธิดาทั้ง 6โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่รักแห่งเหล้าและแร่ Oh, I see. Yes, พอเข้า that's ใจ fine แล้ว too. ใช่ก็ดีเหมือนกัน Right, I shall take your orders now. คว้าฉันจะรับคำสั่งของคุณเดี๋ยวนี้ Desserts and dorayaki. The more the better. ของหวานและโดรายากิยิ่งมากยิ่งดี I'd like to have shampoo, hair treatment, body soap, toner and cream from that brand. อยากได้แชมพูสีทอมเมรนันผงสบู่โทนเนอร์และครีมยี่ห้อนั้น Beer, ค่ะ I leave everything else to you. Cake and เบีย ice ร์ฉันฝาก cream. ทุกอย่างไว้กับคุณ Whiskey.
เค้กและไอศกรีม Yup. As for the brand, we leave that to you. ใช่สำหรับแบรนด์เราปล่อยให้คุณ Right, the usual, I muttered to myself. ใช่ปกติฉันพึงกับตัวเอง I'll have everything ready by tomorrow night. ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมภายในคืนพรุ่งนี้ Yay. Perhaps it's because they sounded oddly subdued. Anyway, อาจเป็นเพราะพวกเขาฟังดูเงียบผิดปกติ ถึงอย่างไร I felt compelled to ask, by the way, what happened to the, offerings confiscated by Demiurgo-sama? ฉันรู้สึกว่าจำเป็นต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบูชาหรอกที่ถูกยึดโดยเดมิโกโอ้สำเร็จ Oh, that. โอ้นั่น It had been dispersed among the other lesser gods and goddesses on the divine mountain by Demiurgo-sama and his followers. เดมิโกเสมอและผู้ติดตามของเขาได้กระจัดกระจายไปตามเทพและเทพธิดาอื่นๆบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ Yeah. Sad. ใช่ Now I felt really sorry for เศร้า them. ตอนนี้ฉันรู้สึกเสียใจกับพวกเขาจริง Well, this might be me spoiling them or being a chump, but I decided to buy all the special 1 gold or more bonus offerings that they had more or less coerced out of me last time. ๆนี่อาจจะเป็นการที่ฉันทำลายพวกเขาหรือทำตัวแย่แต่ฉันตัดสินใจซื้อข้อเสนอโบนัสพิเศษ1 ทองหรือมากกว่าที่พวกเขาเคยบีบบังคับฉันครั้งก่อนไม่มากกว่าน้อย Naturally, I can't remember what everyone ordered, but all I have to do was look up Net Super's history section and scroll to the appropriate date and check all the items into the shopping cart. โดยปกติแล้วฉันจะไม่ได้ว่าทุกคนสั่งอะไรแต่สิ่งที่ฉันต้องทำคือค้นหาส่วนประวัติ Net Superes และเลื่อนไปยังวอนที่เหมาะสมและตรวจสอบรายการทั้งหมดลงในตะกร้าสินค้า A couple of minutes later, a bunch of cardboard boxes appeared and I set up everything cardboard box offering table. ไม่กี่นาทีต่อมากล่องกระดาษแข็งหลายกล่องก็ปรากฏขึ้นและฉันก็จัดแจงทุกอย่างให้เรียบร้อยโต๊ะถวายกล่องกระดาษแข็ง Ninro-sama's huge cake took up a whole box on its own. และในเค้กก้อนมหึมาของโรซาน่าก็กินจนหมดกล่อง Hey, ด้วยตัวคนเดียว please note that this is only a one-time thing, okay? I'm going to offer you the 1 gold or more special bonus offering that was confiscated last time. Anyway, here you ฉัน go. จะเสนอข้อเสนอโบนัสพิเศษ1 ทองคำหรือมากกว่านั้นให้กับคุณซึ่งถูกยึดไปเมื่อครั้งที่แล้วอย่างไร There ก็ was a ตามที่ screech คุณไป of, มีเสียงกรีดร้องของ oh my gosh, you're a great guy. You win. โอ้พระเจ้าคุณเป็นคนดีมากคุณช่างน้ำหนักเท่า Makuta-sama is truly a man of great generosity and benevolence. มะคุเทาะเสมอเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีเมต Cool ตาก guy. รุณาอย่างแท้จริง Thank you. ผู้ชายเทขอบคุณ Many thanks. ขอบคุณมาก You're so great. So awesome. คุณเยี่ยมมาก So much thanks. ดีมาก If you ever encounter any problem, call upon me anytime. หากคุณเคยประสบปัญหาใดๆโทรหาฉันได้ตลอดเวลา Yeah, same here, call us. I'll take up swords ใช่เหมือน against กัน your ที่นี่โทรหา enemies. เรา I ฉันจะใช้ดาบต่อสู้กับศัตรูของคุณ I shall twist their arms off if they dare lay a single finger on you. ฉันจะบิดแขนพวกเขาออกถ้าพวกเขากล้าดีดนิ้วใส่คุณ Yes. Everyone was Chay. getting emotional again. Although, I would have liked to Tukon mi arong unhear that ikran. last remark. แม้ว่าฉันอยากจะไม่ได้ยินคำพูดสุดท้ายนั้น Then, I shall see you tomorrow night. แล้วเจอกันคืนพรุ่งนี้ค่ะ Just like that, communication lines with the divine was turned off. เช่นเดียวกับที่สายสื่อสารกับพระเจ้าถูกปิด Phew, I guess that's it for now. น้อยฉันได้ว่าตอนนี้ Looks like Demiurgo-sama's treatment worked quite well. ดูเหมือนว่าการรักษาของเดมิโชเสมอได้ผลดีทีเดียว
Once a month is a great compromise. เดือนละครั้งเป็นการประนีประนอมที่ดี Right, time for bed. เวลาที่เหมาะสมในการเข้านอน Just as I entered the master bedroom, another matter occurred to me. ขณะที่ฉันเข้าไปในห้องนอนใหญ่ก็มีเรื่องอื่นเกิดขึ้นกับฉัน Since I fought so much today, should I check what my status is like? วันนี้ฉันต่อสู้มามากฉันควรตรวจสอบสถานะของฉันหรือไม่ A yawn interrupted me and I decided to get into bed first before quietly chanting, status check, and study the floating blue screen before me. การหาวขัดจังหวะฉันและฉันตัดสินใจที่จะเข้านอนก่อนที่จะสวดมนต์ตรวจสอบสถานะอย่างมีบับเบิ้ลและศึกษาหน้าจอสีน้ำเงินที่ลอยอยู่ต่อหน้าฉัน Name, Makuta, Tsuyoshi Makuta. Age, ชื่อมุคดะ 27. โซเอโยชิมาคุต Race, human for the time being. ปี Job, Manu- guy Manu- caught up Manu- in a summoning spell, adventurer, cook. จอมกายตกอยู่ในมนต์สะกดคุกนักผจญภัย Level, 77. Physical Product strength, กำลังกายสำหรับ 464. 464 Magic power, 457. Attack power, พลังเวท 446. Defense, พลังโจมตี 438. 446 Agility, กล้าหาญ 364. Skills, ความคล่องตัว appraisal item box fire 364 magic earth magic double XP earned absolute defense contract monsters. กล่องรายการประเมินทักษะไฟเออร์แมจิกระเบิด XP ได้รับมอนสเตอร์ทำสัญญาป้องกันแน่นอน Contracts ephemeral huge slime pixie dragon. Unique skill, ผู้ผิดสัญ net ญา super. สไลม์พิจีแรกเกินทักษะเฉพาะตัวเน็ตซูเปอร์ Tenants of Fujiya Tanaka's liquor shop. ผู้เช่าร้านเหล้าของฟูจิ Blessings. Blessing of the wind goddess, Ninrir, small. Blessing of the fire goddess, Agni, small. Blessing of the earth goddess, Kishar, small. small Blessing of the god of creation, Demiurgos, small. Oh my, looks like my level has gone up considerably. small โอ้ดูเหมือนว่าระดับของฉันจะสูงขึ้นมาก My leveling up pace had not decreased even after a visit to the dungeon. อัตราการอเลนเวนของฉันไม่ได้ลดลงเลยแม้หลังจากเยี่ยมชมดันเจียนแล้วก็ตาม Though I had only defeated a few orcs, my level had still risen. แม้ว่าฉันจะเอาชนะได้เพียงไม่กี่ผลงานแต่ระดับของฉันก็ยังเพิ่มขึ้น That was probably due to the double XP earned skill. นั่นอาจเป็นเพราะทักษะที่ได้รับ XP 2 เท่า Even so, level 77 was quite incredible. ถึงอย่างนั้นระดับ 77 ก็ค่อนข้างเหลือเชื่อ I have almost reached level 80 where I could unlock a third tenant shop. ฉันใกล้จะถึงเลนเวน80 แล้วซึ่งฉันสามารถปลดล็อกร้านค้าผู้เช่าที่ 3 ได้ Well, it's not like I did it purposefully though. มันไม่ใช่ว่าฉันตั้งใจทำนะ I wonder what kind of tenant shop they'll let me choose next. ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะให้ฉันเลือกร้านค้าประเภทไหนต่อไป I'm kind of curious now. Well, ตอน once นี้ it ฉันค่อน comes, ข้างอยาก it รู้อยาก comes. เห็น พอมันมามันก็มา Well, when the time comes, I'll think about it. เมื่อถึงเวลาฉันจะคิดเกี่ยวกับมัน Thua, time to get some sleep. ได้เวลานอนเต็มอิ่มแล้ว I close my eyes and let myself drift off to sleep. ฉันหลับตาและปล่อยให้ตัวเองหลับไหลไป